çıkacak bir şekilde. Şu an çıkacak. Merhabalar güzel yüreklerim. Oradan çıkalım. Bana bir şey yazarsanız çok sevinirim şu an yorum anlamında. Yorumlarla ilgili bir sıkıntı var da. Sesini kıs hayatım, oradan ben buradan devam edeyim. Ha, geldi. Geldi tamam, mi? Süper. Tamam, her şey süper. Tamam. Biz ne yapacağız şimdi? Ham bir şömine yaptırmıştık atölyemize. Tabii çok hani multisurface'de de, Çalkıt'la da, normal akrilikle de boyayabilirdim. Ama daha kapatıcısı olması açısından ben multisurface ile boyadım. Kusura bakmayın, öncesinde yaptım, çok halim yok, biraz rahatsızım. O yüzden en azından şimdi ne yaptığımızı biraz anlatalım. Genel zaten boyamayı biliyorsunuz artık. 3'te 1 sulandırarak multisurface siyahla boyadım. Şimdi bir tarafını sizlerle birlikte eskiteceğiz, yapacağız. Ben de bilmiyorum neler yapacağız ama hepsini getirdik buraya. Yorumları okuyabilirsin, yazılanları Banu. Tamam. Hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi komple bir boyadık önce. Hiç başka bir şey yapmadık. Şu an biraz eskitme kremi, beyaz, biraz gelebilirsin bana doğru. Eskitme kremi beyaz kullanacağız. Bunu da eskitme kremi gibi şeyleri biraz sert kıllı ya da eskimiş bir fırçanızla yaparsanız çok iyi olur. Çünkü ipek fırçalarınızı zedelemeyin. Eskitme kremi şöyle bir şey, biraz pudralı, dokulu. Şimdi aralara bana bir ıslak bez aralara ya da her yere gireceğim öncelikli olarak şunu. Eskitme efekti yaratacağız ara kısımlarda. Canım yayını açamıyoruz demiş Aslı Hanım ama. Nasıl açamıyorlar? Şu anda yayınımız açık ama Aysun'cum. Aslı Hanımcığım, tekrar çıkıp deneyin isterseniz. İlk önce bir yayına başlamıştık, onu olmadı. Normalde Şenay Hanım seyredebiliyorsunuz değil mi? Şenay Hanım mesaj yazabildiğine göre. Tamam, Aslı Hanım geldiniz. Evet, şu anda geldi. Ötekinde bir problem yaşamıştık. Evet. Bu şekilde uyguluyoruz her yere. Eskitme pudrası, hani mesela mobilyalarınız vardır, böyle girintiler, çıkıntılar, çok güzel efektler veriyor. Uygulayabilirsiniz. Önemli olan ara kısımlar tabii ki. Esra Hanım kolay gelsin yayınlar diyor. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Aslı Hanımcığım da canlarım diyor. Hoş geldiniz Aslı Hanım. Ben birazcık bu pudralar üstlerde kalsın ve vintage bir görüntü olsun istiyorum. O yüzden hemen silmeye başlamıyorum. Siz mesela şu kısım başladınız diyelim, silmeye başlayabilirsiniz. Aysun sen şöyle alayım. Şuraya da atalım da komple bir silelim. Aysun'cum sen alsan. Alayım, tamam. Aslı Hanım diyor ki yarın sabah göreceğim o güzel şömineyi. Evet, bekliyoruz Aslı Hanımcığım. Hoş geldiniz Mehtap Hanım. Şimdi şöyle siliyorum. Bakın aralarda görüyor musunuz güzelliği? İşte benim hayran olduğum, bayıldığım hal ve durum. Her yer. Buyur. Yeni gelenler için bir tekrar edeyim ben. Şöminemizi Rich Multisurface'in siyah rengiyle boyadık ilk kat. Ve şu anda kabartmalara beyaz eskitme pudrası giriyor Arzu Hanım. Siz elinizde pudra yoksa krem girebilirsiniz ama krem daha sadece aralarda olur. Bunun kadar pütürlü bir dokusu yoktur. Adı da üstünde krem gibidir. Ben böyle birazcık dokulu istediğim için pudra uyguluyorum. Şenay Hanım da 26'sında geliyormuş. Ben de canlı olarak 26'sında göreceğim inşallah diyor. Vallahi Şenaycığım bekliyoruz seni bir tane. Hoş geldin Burcucuğum. Teşekkürler. Burcu kolay gelsin diyor Arzucuğum. Öpüyorum bir tane.
Öldürecek bu eserlerinle beni maşallah diyor. Kim? Aslı. Seher Hanım diyor ki ne kadar özlendiniz güzel kadın diyor. Ay canım ben de çok özledim. İnanın bugün yayın açacak durumda bile değilim. Çok ağrım sancım var ama yani yapmadan olmadı. Yapmasam mı dedim ama yok yani. Boyayarak kendimizi bir şekilde motive ettiğimizi düşünüyorum ben. Ağrı da kalmıyor, sancı da hiçbir şey kalmıyor. Evet çok şükür. Döndük geri döndük merak etmeyin. Bakar mısın güzelliğe ya? Şu pudradaki şeyde Efekt, görüntü. yok yani. Eskitme sevenler için tabii. Sevilay Hanımcığım kolay Şunu gelsin bir diyor. yıkayacağım Geçmiş olsun diyor. Çok sağ olun. Semra Betül Hanım da kolay gelsin maşallah harikasınız diyor. Öpüyorum hepinizi o güzel yüreğinizden. Bir tanelerim benim. Aylin Hanımcığım gülücük göndermiş. Şimdi o kısmı sileceğim daha biraz daha. Bu tarafta mı devam edecektik bu tarafta? Işık nasıl acaba? Bu taraftan gelebilirim. Yani buraya tutkalı sürebilir miyim şu an? Evet sürebiliriz Arzu. Şimdi burası da bizim önceki yaptığımız yer. Evet sabah yaptık burayı. Çünkü neden? Hani beklemeyelim, sizi de bekletmeyelim. Çünkü pudranın kuruma süresi 1,5 saati buluyor. Çok uzatmayalım işi diye. Şurayı ben bir daha bir sileyim ki. Biz bu kısmı sabah yarısına kadar olan kısmı birazcık netleştirdik. Arzu Hanım biraz rahatsız olduğu için yayını uzatmayalım dedik. Necla Hanım Allah nazarlardan korusun Ay, seni diyor. amin. Dua edin. Çok daha fazla yaşamayalım şiddetle. Aylin Kahraman gerçekten çok özlemişiz. Şükürler olsun kavuştuk yazmış. Çok teşekkür ediyoruz. Çiğdem Hanımcığım da geldi. Hoş geldiniz Çiğdem Hanım. Gel şimdi Aysun. Geldim. Şimdi biz hoş, güzel ama önce ben biraz şunu da yapmıştık bak. Evet. Rölyef varak pastayla gösterelim ne kadar güzel oldu. Evet. Şimdi ben bazı yerlerine yağlı boya gireceğim. Yağlı boyamız Burnt Umber. Kullanıyoruz marka çok önemli değil. Kahverengi tonudur. Burnt Umber dediğimiz güzel bir kahvedir. Ama siz farklı renkleri de var tabii onları da kullanabilirsiniz. Şimdi bazı yer, bir kuru bez var mı bana? Burada bağlıyorum. Şimdi bir farkı görecekler. İki resim arasındaki yansıyorsa eğer. Kahverengi girdiğinde. Birazdan daha net belli olacak. Şu an olmuyor mu? Yok üst kısmı bir tamamen bitince altla fark edecek demek istedim. Çünkü birazcık böyle kahverengilik de girsin işin içerisine. Çünkü biraz da zımparalayacağım. Ay Allah göstermesin Aslı Hanımcığım. Aslanım diyor ki sultanım sana gelen bana gelsin. Sen Tövbe, hep iyi ol tövbe. diyor. Kimse hasta olmasın. Hepiniz sağlıklı olun. Her gün burada buluşalım. Güzel şeyler paylaşalım. Elif Hanım diyor ki yansıyor. Çok güzel oldu diyor. Şimdi bak sadece şunu istiyorum. İki resim arasındaki fark. Şu sadece eskitme pudrası girdiğimiz, bu da eskitme pudrası üzerine yağlı boya da ekleyip daha da kazıdan çıkmış bir görüntü sağlıyoruz. Yani bir şeyi tamamlamak lazım. Ne yaptığınıza bağlı. Aylin Hanım diyor ki yağlı boyayı ilk sizinle sevdik. Gerçekten muhteşem bir görüntü veriyor. Arzu Bir de, hocam nasıl oldunuz diyorlar. vallahi ilaçlarla, sakinleştiricilerle ayakta duruyorum şu an. Allah razı olsun. Bana gülüyorlar hatta. Benimle dalga geçiyorlar. Ne diye? Geçiyorsunuz işte. Ne diye? Banucuğum dalga geçmiyoruz değil mi? Hayır tabii ki de. Sen iyi ol da biz başka bir şey istemiyoruz. Bakar mısın ya? Çok güzel oldu. Evet daha iyi Çiğdem Hanım merak etmeyin. İnşallah açılışa kadar daha da iyi olacak. Bu arada cumartesi günü 20 Ekim saat 3'te açılışımız var. Bursa'da olanlar, yakın Silmeme bile olanlar. gerek yok biliyor musun? Yani Evet, çok eskitme güzel. yani şeyle böyle eskitmeli gibi Böyle sürdüm ya. eskitme attığım gibi oldu. Bakar mısın yani? Yakından enfes bir
daha şey farklı duruyor. Benim gücüm yok tabii şu an bunu zımparalamaya ama Banu sende güç var mı bir tane? Benim Hayır. pek gücüm yok. Ben sen bana söyle. Necla Hanım Şarköy'den selam söylüyor. Çok geçmiş olsun Sadece diyor şu. Arzu Hanım. Tamam, sıkıntı böyle. Çok az. Ver bana. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Şimdi biraz da kağıt zımparayla. Yani o çok yansımıyor olabilir mi? Hafif hafif böyle bir eskitme de efekti verebiliriz. Yani alttan kendi dokusunu da çıkartabiliriz. Şimdi şu kısma da bir hata vardı aslında. Onu Şimdi bu da önemli detaylar. Çünkü bazen mesela atıyorum bir şey uyguluyorsunuz, beğenmiyorsunuz. Nasıl kapatabilirim diye bana yazıyorsunuz. Şimdi burada da şömineyi ben sipariş verdim ama beğenmedik ve söktük. Alt tabanda da böyle yapışkan izler vardı. Onu yok etmek adına nasıl bir şey yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Boyadık, alttan çıkıyor. Siz ne yapabilirdiniz? Rölyef pasta desen uygulayabilirdiniz stencil'la. Ben spatula ile, beton efektiyle şöyle biraz bunu istediğiniz gibi hareketlerle Şu anda Rich'in beton efektini kullanıyoruz spatulayla. Rich beton efekti. Aynı işlemi rölyef pastayla da yapabilirler değil mi Arzu Hanım? tabii. Ama ben biraz bu gümüş yani gri renk olsun istediğim için böyle yaptım. İstediğiniz gibi darbeler vurun spatula ile. En azından hem bir doku olacak. Bu kuruduktan sonra da bunun da kuruma süresi bir 4-5 saat sürüyor kalınlığına göre yaptığınız şeyin. Benim çok kalın değil ama gene bir 3 saati bulur kuruması bunun. Olduğu kadar Banu. Yani amaç çok eskitmek değil, sadece biraz alttan. Evet, ama Hani o eski çok daha şık oldu. Biraz bütünletiyoruz aynı zamanda. şu anda bütünlük sağ. Aslanızım diyor ki beton efekti daha konulu bir yapı değil mi? Evet. Evet. Şimdi oldu mu? Şimdi biraz da eskiyle yeni moderni biraz karıştıralım. Biraz da folyo olarak yapalım üzerine ki biraz, çünkü koltuklarımızda pırıltılar var bizim. En azından biraz uyum sağlasın. Folyo varak tutkalımız var. Şöyle göstereyim. Şunu biraz uygulayacağız bazı yerlerinden. Her yere değil, folyo varak biraz da eskitmeli bir görüntü sağlar. Ne oldu? Bir sessizlik var. Zaten halim yok. Huşu içinde seni seyrediyoruz. Uyur kalırım, sonra görürsün. Yayını siz yaparsınız. Yok yok. Her yere sürmüyorum. Belli bölgelere, belli yerlere uyguluyorum. Bu folyo olarak tutkalının kuruma süresi ne kadar Arzu Hanım? Yani bir 5 dakika falan. Şeffaflaşana kadar bekliyorsunuz aslında. Yeterli. Birazdan o uyguladığımız şeyi görecekler. Evet. Onu bekleyeceğiz. Şimdi bakın beyazlık var. Bunlar şeffaflaşana kadar bekleyeceğiz. Yalnız 2 yayındır folyo olarak yapıyoruz. Evet. Yani Kısmet projeler üst üste geldi. evet. Şimdi şu kısmı da ayrılsın dedik birbirinden biraz. O yüzden titanyum seri antik gold'la da. Bilmeyenler için söyleyeyim. Sen de şuradan devam edebilir Bu misin? titanyum serisinin eskiden 90 cc'leri vardı. Bilmeyenler için söyleyeyim. 200 cc'leri çıktı şimdi. Bizim gibi çok kullananlara duyurulur. Ya ben antik gold hastasıyım. Çok seviyorum. Çok güzel bir renk tonu var çünkü. Ya bunu bir de her yerde uygulayabiliyorsunuz. Atıyorum kulpları, mesela mutfak dolaplarını boyadınız. Kulplarınızı
Atıyorum gümüşüne boyayın, gold'una boyayın. Evet, bir sürü rengi var bunların. Hanife Hanım kolay gelsin diyor. Teşekkür ederiz. Şimdi Güzel ya, bu gold gerçekten titanyum serisinin en güzel rengi bence. bence Değil de. mi? Bence Değil mi de. hocam? Harika. Bir üstte de çıkacak mısınız hocam? Efendim? Oraya çıkacağım. İnce fırça arıyorum. Orayı daha eskitmeye gireceğim. Kolye varak çalışması yaptım. Bitti ama halen ele yapışıyor. Ne yapmalıyım? Vernik yaptınız mı Necla Hanım? Vernik yaptıktan sonra ya bakın bizde hiç kalmadı mesela. Evet. Çok yoğun da kullanmış olabilirsiniz. Çok yoğun da yapmayın. Tutkalı. Çünkü oturuyoruz mesela üzerine. Sen buradan da devam edersin. Biraz zımparalayacağım buraları. Kamil Hanım, WhatsApp'tan bize ulaşırsanız değiştirmek, dönüştürmek istediğiniz objeleriniz için oradan daha rahat yardımcı olabiliriz. 0552 202 9052 nolu telefondan ulaşabilirsiniz. Bu arada internet sitemiz açıldı. atölyesmile.com.tr adresinden ürünlerimize bakıp kredi kartınıza da alışveriş yapabiliyorsunuz. Arzu Hanımcığım, çok ince bir zevkiniz var. Nereye dokunsanız harika oluyor demiş Aylin Hanım. Ay canım benim ya. Güzel insan. Teşekkür ederim. Bu da bir yetenek olsa gerek. Sadece göze dokunmuyor, yüreğe de dokunuyor. Yani değil mi Banucuğum? Evet, merhabalar. Ben de böyle burada dolanıyorum aralarda. Biraz taş kremi koysam acaba? Pırıltı oldu her yerde ama biraz daha Taş pırıltı. kremi. Evet. Aysun. Şimdi ben çekmeceden titanyumları alıyorum. Ha. Elime aldım işte. Baktım taş gibi Nasıl dedim. biliyor var Bunu ya. da kullanmak isteyebilir dedim. Aldım yanıma getirdim. Diyor ki Aynen. belki istemeyecek. Ben isterim bak şimdi. Taş kremi deyince direkt o an geldi. Dejavu oldum ya. Ya bak. İşte bunu yapacağını var ya. Seviyorum seni Arzucuğum ya. Asalet farklı bir şey. O da Arzu'nda var demiş Aslı'cığım. Saklasın sizi. Artık benim bakışımdan Aysun ne demek istediğimi biliyor. Evet. Ne yapacağımı biliyor yani. Evet. Şuraya geçmeyeceğim çünkü Evet. yeni yaptık. Evet. 3-4 saat sürüyor dediğim gibi kuruması. Kuru eskitme atıyorum. Sert kıllı bir fırça elimde. Evet. Bakın. Biraz aldım. Gazetede fazlalığını bayağı aldırıyorum şöyle. Ve böyle. Şuraya taşmayacağız tabii. Arzu Hanımcığım öyle güzel boyut verdiniz ki şu anda. Biraz da siyah katılabilir. En üstten de şunlara belki. Evet, aralara değil mi? Hafif. Bir siyah tonlama koymayı olsun. unutmuşsun. Onu ne yapacağız? Normal boya koyarız diye düşünmüştüm. Hazırladım şurada masanın üstünde. Özür dilerim. Ya ben hani ayakta dolanacağım diye hesapladım ya. O yüzden. Masanın hemen üzerinde hayatım bak. Fırça var içinde. Fısfısın yanında. Onun için stansız fırçası da getirdim. Banu, şu kargoları verebilecek misin kargocuya? Bunun için stencil fırçası da getirdim kalın istersen. Teşekkür ederim. Biraz da ver bir tane onu. Ha onu ver bir tane. Şöyle. Bayağı aldırdım. Yani ne ile yaptığınızın bir önemi yok. Sert kıllı olması yeterli. Çatlak gibi durdu biliyor musun? Hatta şu taraftan alayım ben. Daha fırçam büyük olsa daha tabii hoş olacaktı ama Hemen getirebiliriz. yok istersen. olsun. Yaptım. İşte şimdi tamam oldu. Değil mi? Evet. Şu an işte yaparak yani ne yapacağımızı biz tasarlamıyoruz önceden. O an karar veriyoruz. O yüzden o taş griler orada.
Hatta fikrini değiştirme ihtimaline karşı bronz bakır da getirdim ben. Bak şu an mesela nasıl tamamladığını görüyoruz iki tarafında. Yakından göstereyim. Burası bizim sabah yapıp kuruttuğumuz yer. O yüzden Şimdi bu diğer kısmı tarafı da yaptık. tamamlayacağız ama tabii şu an değil. Islak çünkü. Şimdi tutkalımızı sürmüştük. Bizim güzel folyo varaklarımız nerede? Gel bakalım. Diğerini de alayım. Çok az şeffaflaşacak daha. Biraz muhabbet edelim mi? Tamam. Yani Sorularınız varsa bu arada sorabilirsiniz. bak gel bir. Şimdi bunda normalde ben eskitme girmeyecektim. Zımparayla da eskitme yapabilirsiniz. Kağıt zımparayla. Şimdi ne yapıyorum bakın. Bakın şu an. 10 netlik gitti ve çok güzel eskitme oldu. Zımparayla da bu şekilde eskitme yapabiliyorsunuz. Ayla Hanım diyor ki ayıla bayıla izletiyorsunuz yine kendinizi. Süper oluyor, elinize Şöyle sağlık. yapabileceğim Banu. Ter çıktı. Bak şimdi daha da güzel oldu. Biraz zımpara eskitme. Eskitmeler çeşit çeşit. Şimdi mesela bu görüntüyü kuru eskitmeyle de verebilirsiniz. Az önce yaptığım gibi hafif siyahla da verebilirsiniz. Alt tabanı siyaha boyamıştık zaten. O yüzden zımparayla da alttan siyahı çıkartarak zımpara eskitme de yapabilirsiniz. Çok çeşit var. Aynen. Şahane oldu. Çok güzel oluyor. Böyle daha Şimdi bütün senin Yani. yanına gideyim. Yani. İstersen diğer Kurumadı. tarafa yapacak mısın? Yok tek Yağlı taraftan böyle. Ha, tamam. gösteririz orası. Tamam. Yaptık ya bunu. Evet. Nasıl gözüküyor? Özellikle şuraya bayıldım. Tam çatlak duvar gibi oldu. Bize her gelen çalışıyor. Allah razı olsun. Boş oturan yok. Yok, herkesin elinde ya bir zımpara veriyoruz ya bir fırça. Evet. büyük bir zevkle. Yalnız çok güzel oluyor böyle. İşte o da Aramıza hoş geldin Banu. Yaparken yaptığını sevenlere hoş geldin. İdolüm sen muhteşemsin. Kelimeler az geliyor demiş. Ahmet Sami Çınar kolay gelsin dedi. Çok hoş teşekkürler. geldiniz. Ahmet Bey. Budur. Daha fazla hangi eskitme teknikleri kullanılabilir bilmiyorum. Bunun üzerinde yeter artık. Şunun kurumasını bekledim ama deneyelim. Şeffaflaşan yerlerden başlayabiliriz istersen. Şimdi folyo varan parlak olmayan yüzeyi bu kahverengi kullanacağım mesela şu an. Esra Koçlu atölye harika olmuş. Bol kazançlarınız olsun inşallah Arzucuğum demiş. Amin. Güzel insan. Teşekkür ederim. Bir eskitme fırçası vermemi ister misin? Aralara girmek istersen. Ve Dalya. Ya vay ya, mükemmel. Şimdi biraz da gold katacağım aralara. Bazı yerlere. Hem gold hem kahverengi. Bir şeyi boyutlandırmak lazım. Bakar mısın şu an? Yani nasıl çekebiliriz şu güzelliği bilmiyorum. Yani şu anda belli oluyor. Gerçekten canlı daha farklı değil mi? Aynen. O yüzden biz çok şanslıyız. Bunu görmek için hepinizi biz atölyemize bekliyoruz. O güzel kahvemizden mutlaka için bekleriz gelirseniz. Ay şimdi ben diğer tarafı da Instagram'da yapacağım. Onlara yazık değil mi? Evet onları da açalım. Aylin Hanım diyor ki ay çok güzel oluyor. Kesinlikle çok güzel oluyor. Evet Nuray Hanım daha iyi Arzu Hanım biraz daha iyi. Boyadıkça kendime geliyorum. Hocam ben devam edeyim. İsterseniz diğer tarafa. Yok orayı Instagram'da Orayı yapacağım. kırması lazım ya. Bakın. Yorumlayın dedi değil mi? Allah razı olsun. Bir tane. Gerçekten arkadaşlar yani hocamız biraz rahatsız. Yani şu an çok iyi ama inanın yani Allah razı olsun. Herkes için canlı yayın açmaya devam ediyor. Sağ ol bir tanem. Yapacağız.
Ben bu şömineyi alıp yanımda gezmek istiyorum şu an. Direkt eve götürülecek yani. Ben gece gelebilirim. Valla. Şimdi söylüyorum ya. Bu gece buradayız bu arada. Gelmek istersen gel. Bak biraz bazı noktalara gold. O hani bak geçişi görecekler. Gold ve kahverengini. Bak görüyor musun? Şimdi elimle kontrol edebilirsin böyle. Bakıyorum her yer bu şekilde. Biraz kesebilir misin bana? Bütün kahverengi alabilir miyim? Esra'nın bu yandakiler polyestermiş, sizin yapıştırdınız. Biz yaptırdık. Biz yaptırdık Ahşap. ama o gruplardan ahşap polyester çeşitlerimiz var elimizde Esra Hanım. Ellerim yapışkan oldu şu an. Burcu diyor ki, Heh. senin bu yaptığın işlerle aşk yaşamana hayranım. Benim için bir annem patlatma. Annem kurban olsunlar sana annem. Kuzum. Benim bir tane adminim var o da Burcu. Emine Hanım diyor ki hakkınızı helal edin, hasta yayın açtınız. Helal olsun. Ben iyileşiyorum şu an bak. Siz ay ben bu güzelliği gördükçe iyileşmeme şansım yok. Gerçekten harika. Olmuştur. Şu an ellerim şey oldu. Yeterli herhalde. Çok eğilip eğilemeyeceğim. Evet. Şimdi şuradan bir göstereyim. Şimdi Instagram'da göstermem lazım. Güzelliği. Şu geniş ol istersen oradan. Hemen ne kullandığımızı ben tekrar edeyim size. Ay başım döndü işte. Nerede Otur bu hemen şey? arkana otur istersen. Bence de Şey alabilir miyim multiyi? Hı. Şimdi multi surface ile siyaha boyadık önce tabanı. Ondan sonra kabartma yerlerine beyaz pudra girdik, sildik. Biraz yoğun bıraktık ama pudrayı. Biz daha böyle eski bir görüntü istediğimiz için yoğun bıraktık. Ama sizler daha fazla silerek daha az da bırakabilirsiniz tabii aralarda sadece. Ondan sonra onun üzerine folyo varak tutkalı sürdük. Şöyle. Nereye daldın Aysun? Sana Folyo varak tutkalı sürdük. Onun üzerine biliyorsunuz şeffaflaşıyor. Ondan sonra kahverengi folyo varak ve onun üzerine de şöyle gold varak uygulayarak geçişli, gölgeli bir görüntü elde ettik. Ama onun öncesinde ne yaptık? Hatırlatmıyorsunuz. yağlı Yağlı boya. boya Şimdi kullandık. söyleyecektim. Folyo varak uygulamadan önce de bakıyoruz buradan maşallah yani. pudra Dalıp gidiyor insan. Dalıp gidiyoruz. Takipçiler de aynı şekilde ama. pudranın üzerine de kurudu pudramız. 1-2 saat bekliyoruz. Ondan sonra yağlı boya uyguladık. Yağlı boyamızın rengi neydi? Eskitme fırçası gibi bir şeyle çok azar azar sürdüm yağlı boyayı. Silmeme gerek kalmadı o yüzden. Yağlı boyamızın rengi de Burn Amber. Marka önemli değil. Sonra folyo varak uyguladık. Şu kısımda dediğim gibi bir hatalar vardı. Onu yok etmek adına da beton efekti kullandık. Spatula yardımıyla istediğiniz mesela daha yoğun böyle yapıştır kaldır şeklinde daha yoğun da uygulayabilirsiniz. Siz nasıl istiyorsanız rich beton efektini kullandık. Üzerine onun tabi girdik biz bir şeyler yine eskitmeler falan. Taş gri girdik, titanyum. Titanyum taş gri ve onun üzerine de siyah kullanarak şimdi biz bu tarafı yapacağız. Çünkü halen kurumadı burası. Bu şekilde. Gold titanyumla da şu kenarları, onun üzerinde bir zımpara falan. Ben İşte. şimdi bir geniş açı alayım. Bu kısım bitti. Biten kısmı gösterelim. Bu arada ben birkaç mesaj var. Onları okumak istiyorum sana. Ayşegül Terzi balsız kahveleri yapın ben de fala gelirim diyor. Vallahi ama gelin hadi. Aylin Hanım ellerinize sağlık demiş. Şahane oldu demiş Şener Boyalık. Burcucum yağlı boya eskitmeyi hatırlatıyor. Ay sağ olun. Aslanım da maşallah diyor. Bu kadar. Süreceğiz bir tane. Daha biraz daha süreriz.
O zaman öpüyorum hepinizi o güzel yüreğinden bir tanelerim. Kusura bakmayın pek keyfim yok. Yoksa sizinle birlikte de bunu yapardık, tamamlardık. 1 saatte sürerdi ama hiç inanın ilaçlarla ayakta durduğum için çok fazla şey yapamadım yani. Öncesinde yapmış olduk. Ama gene en azından eskitme teknikleri gösterdik değil mi? Evet. En azından bir şeyler görmüş olduk. Bu arada ben bir şey daha söylemek istiyorum. Dilek Hanım kolyenize bayılmış. Arzu Hanım'ın üzerindeki kolye ve artık giydiği kıyafetler Smile Butik'ten ürünlerimizi satıyoruz. Bilginiz olsun. Valla bir tarafı da butik yaptık Aslında atölyede. biraz göstersek mi? Gezdir istersen biraz. Hiç atölye gezdirmedik. Evet, size atölyemizi biraz dağınığız. Açılış için hazırlık yapıyoruz. Kusura bakmayın. Ve Smile Butik'e hoş geldiniz. Evet. Ürünlerimizi kargoyla da gönderim yapıyoruz. Takılarımız var. Bilginiz olsun bayanlar. Ve Banu'nun bugün gelen ürünlerdeki favorisi. Mükemmel. Bir de eşofmanı da geldi Banu'cum. Aynen. Pullu eşofmanı da geldi. Hadi. Tamam kıyafetleri boş verelim. Şimdi ben bu kırmızı berjerle şöminenin uyumunu bir görmelerini istiyorum yani. Bakar mısın? Evet. Bunu da geçen hafta birlikte yenilemiştik sizinle. Berjerimizi de. Şuradan çekersen. Geliyorum. Buralara bir şeyler girebilirim daha ben. Benim sağ Aynen. solum belli olmaz. Bakar mısın şuna güzelliğine? Çok güzel oldu gerçekten. Herkes hayırlı olsun Allah'a diyor. emanet olun. Güzel düşünelim, güzel kalalım. Allah kem gözlü insanlardan hepimizi Amin. korusun inşallah. Öpüyorum sizi.